qui per protestare per i nostri diritti. Sì, siamo stanchi di camuffarci in mezzo a voi. Sì, siamo stanchi di camuffarci nella società. Semu stanchi camuffa! Non si può fari sta vita! Chi è? Adduma stu montacarichi? E allura acchianamu a spisa! Tu che ci eviti, tu che ci disprezzi! Tu che hai suvecchi mia! Ca modda pi la Nutella! Ma mi sta pigghiannu poco! Sì! Pigghiacciassi una leccata! Cosa mi diciati? Un mi nenti cuscì ca fazza bene! Voi vi chiudete la notte nelle vostre case e ci fate ruimmiri fora e non potemu ruimmiri picchì i zanzari ni stannu manciannu vivi e ni ammazzavu due! Io ne ammazzavu tre! E io ne ammazzavu 852, non che poco! Bravo! Spaddozza, e tu? Ma chi t'è diri ca mi mancanu i vrazza e i zanzari mi stannu sucannu vivu! Ah, ora abbiamo bisogno di carne famosa, di politici, ora vi porto a mangiare a Montecitorio. No, non le possiamo fare. E perché? Picchì io carni i porcu non ne manciu. Ah, allora pigghiamu a ddu picciottu, io ci scippu un pezzu e mo manciu. Io ci scippu una amma e ma manciu. Io ci scippu i ammi, i vrazza e mi ci manciu puru i pulmona. E ci fa manciari di tutti sti cosi. Sì, ma senza pani. Ah! Picciotti, io inveci non mi manciu nenti, picchì l'ultima vota iccavu puru i vuriedda. Ah! Non si può fari sta vita! Ah, noi ce ne andremo, ma torneremo a combattere, lo faremo fino all'ultima goccia del nostro sangue! O vostru, picchì u mia su sucaru tutti i zanzari! Ah!